Long live! TSF ni horjlai. Tipra hao tisanai. TSF ni horjlai. Tipra hao tisanai. TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! TSF ni horjlai. Tipra hao tisanai. TSF ni horjlai. Tipra hao tisanai. No Roman script, no rest. No rest, no rest. No Roman script, no rest. No rest, no rest. No Roman script, no rest. No rest, no rest. No Roman script, no rest. No rest, no rest. TSF long live. Long live, long live. TSF long live. Long live, long live. Borok dopha long live. Long live, long live. Borok dopha long live. Long live, long live. TSF long live. Borok dopha long live. Kokborok twi Roman, Kokborok twi thwngmani chaglak. Chaglak, chaglak. Kokborok twi Roman, Kokborok twi ni rajniti thwngmani mani. Long live, long live. Kokborok Roman script swngna bagwi. Long live, long live. Kokborok Roman script swngna bagwi. Marinai, marinai. Marinai, marinai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Choba cholikha. Cholikha, cholikha. Choba cholikha. Cholikha, cholikha. Dara thaiba. Governor House o thang tongo, the governor. Okay? So, ang norokno koinai, carrying on peacefully. Okay? We'll meet the governor. We'll see what is the result. Okay? Carry on. Thank you very much. Aro taisa jon bai taisa jati thepari sao nugo de. Bomo pharjama paisinai. Baksa kabar rekha, upojati pho, tauke jonojati pho. Ha? Upojati bolte tamba. Tabui ko aphuru, tabui kok ni kok Manik Saha tamo mukhyamantri. Aphuru je Biplab Deb tongphuru ta thanai ni kok sai tong. Hinkhe Jishnu Debbarma khe upo mukhyamantri. Bini sene bo kotor wngkha ba. Upo mane chikon ta simi chikon khe nugo borok hai se. Tiprasa aswk ya. Aswk bo saimankha sab dalal sab dalal ya. Tiprasa ni bokhorok haino oro muski ya, gunda ya. Tabo saimankha. Twrwk twrwk tabo chini bo koto koto kotor kotor officer wngbai kha hai se. Chwngno mosok khe ta nukdi. Ang TSF ni ta kaisa obono. Chwng aswk tonglak. O Kokborok Roman script ni bagwi jaske bono ma khainai bo. Aro bono tai kaisa ang Manik Saha no teibo sana muchungo. Request bo ma khaio bono. Chwng to saya je Roman script no, Kokborok no Roman script implement khaidi. Nwng tamla aswk dukho nangjagwi tam khai ang tongba. Nini jwngjal tamo wngjak? Abo se swngna muchungo. Chwng je saya je Bengali script no chwng bad rwui Kokborok no Roman script implement khaidi. Are joto sara Bharat borsoro je language je choli tongmani chwng bono somman rwo. Bangla no bo rwble, chwngbo pori phaikha ble. Tamkhe jara je English medium o porinai, je tabuk thinango je phai tongnai chini bobisotni chwrairok next generation, boni bagwi se chwng ma sano. Tabuk Roman script no twi obono tabui koro dol dol khe aswk ma tonglai satung satung hinya watwi watwi hinya. Abono o siya rok, o dalal rok, o dalal leader rok no tai buphuru sisinai. Nokni jati khe chwng na porinai, na dophani bagwi tai bwswk chwng khe yang khapurnai, yang khapurnai buphuru porinai, buphuru dophani bagwi tai chwng samung khai khe mano khai thangsinai. Khai ang khe oro bill pass khai khe nang thangka ble. Tamni bagwi aswk dukho nangjak borok. Aswk khe oro rajniti thwngnani bagwi tei Tiprasa sar tai maliya da. Ang obono sana muchungo. Manik Saha, upo hai mukhyamantri je, nwng kaisa muitu narwk de. Hai khe thwngwi, nini obo tei choliya hai se. Obo rwna ang khe nwng rwi mano, Bidhan Sabha phat phat pass khai nwng agino Tiprasa rokno jwngjalo tam bagwi tesa khaiba. Nwng sao, sabka saath, sabka bikas. Are asole bikas khaio khe Tiprasani bagwi. Kokborok no Roman script implement khai phunuk rita hwnkhe sanai bole sabka saath, sabka bikas wa. Yes, BJP is the right thing hwnkhe bole. Ombo saya bro, ombo khlaiya. Obo tamo sudo chini borok no thwngnani, akunani, hai sara borok kunu maya. Abo tei kaisa ma saphio, tabok je phainai rok to hambai no maro, tai chini oro je phai tongnai chini media rok no, teibo paiphlaiya hambai, tai oro je police prosason rok no bo teibo hambai maro, chwngno aswk je jora rwui hai khe phano borok chwngno hai khe rwbaikha, mane je jora rwmani bagwi belai hambai, tai governor saheb no teibo hambai maro. Tabuk je chini o demand no gosi da nahar no, abono tabuk chini leader rok thangjak, delegates rok thanglaijak, borok tabuk thangwi phaikhe saimalainai, kaham hamya borok chwngno sapainai. Dophano kok to teibo sana muchungo. Tabuk chini TSF, obo bai simi tongla Roman script ni bagwi to teibo kotor kotor choba khaina thang tong. Abono waisa phuru ang ma samani, Manik Saha no chini mukhyamantri no je saka, abo to trailer siko. Ang khe abo aphuru saka, "Ye to sirf trailer hai, picture abhi baki hai." Phiya ba tini sana muchungo, aaj se film ka pehli shooting shuru ho gaya hai bhai. Aap likh lijiye, TSF aisa nahi hai. TSF jab bhi